Koia kāiga ʻe fakaʻalofa atu ʻi te afiafi nei, te ʻaluʻaga ʻo te kātaki pea mo te tauhi pe ʻo ʻaeni temi felāvei. Maʻuli ʻo te fenua, maʻuli ʻo he tamai ʻi te koga ʻaeni ʻo te gelu. Tou fakatahi ʻi te afiafi nei pea mo te potu ʻaeni ʻo Soane Akautafea, ʻe mahino ko te tamai ʻaeni ʻo te kiʻi famili neʻe maʻuli ʻaki pe ia te gelu. Koia Soane, ʻe fakamālō atu ki tou potu, mālō te ʻaluʻaga ʻo te kātaki pea mo te lelei pe ia ʻi tou ia loto fale. ʻIo foki, mālō Ipolito. ʻIo. ʻE mahino kia au Soane, neʻe ko koe neʻe faʻu ʻaki pe te maʻuli ʻaki tau gelu. Ke ke tuku mai pe neʻe ko tou taʻu fia ʻae neʻe ke kamata ai ʻi te maʻuli ʻaia ko te gelu? Mālō Ipo. Neʻe ko taku mahino leva ki taku kua gelu kua au, hage leva kua au mahino feʻauga, pe kua au ʻava kela 17 mo 18, kua faifai atu pe leva te gelu, kua maʻu feʻauga pe leva te maʻuli foki. ʻIo. ʻI te ʻu taʻu foki ʻaia, neʻe ke kamata pe ko tokotahi, pe neʻe ke mulimuli ia he tahi pe ko hou tehina pe ko ai, neʻe ke kamata gelu ai leva? ʻIo, ko te potu ʻaia Ipo, neʻe ko taku tuku leva ʻae mole kei au alu ki te matagutugutu ʻa tatou, pea neʻe au fai leva mo toku maʻa pe ʻaena ko Hamo. ʻO kamakamata mai ai. Pea ʻai muʻa taku kiʻi mānava mo Hamo. Kau alu atu leva kia Mako ʻo kau gelu mo ia. Pea au tuku muʻa ia Mako kau alu atu ki te tehina ʻaena ko Haʻelemai. Neʻe feia pe taku feʻaluʻaluʻaki siʻi ʻu vaka, ko siʻi mole foki hina moʻi vaka. ʻIo. Pea ʻi tau sio ʻi te ʻu taʻu ʻaia neʻe ke kamata gelu ai, ko te gelu foki ʻaia tafito te kalolo. ʻE tatau te ika ia ʻo te temi ʻaia pea mo te temi nei neʻe ke fakaʻosiʻosi mai ai leva ʻi tau faiva gelu? Ko te potu ia ʻaia Ipolito ʻi te gelu, kua ui foki e tatou ʻe kua faigataʻa. Kaʻe ui pe foki ʻae faigataʻa, tafito pe foki siʻi kalolo poʻuli. Kaʻe ko te gelu ʻaho ia neʻe tatau pe ia Ipo. Tafito taku maʻuli gelu mai la ʻaeni, tuku muli mai mo tehina ʻaena ko Haʻelemai. Mole foki ʻaho ia mālō kalolo poʻuli ai. Mo te tehina pe ʻaena ko Seteni mo tana ʻu fānau. Neʻe kua matou tau kau gelu pe. ʻE maʻu fīmālie pe te maʻuli ia ʻae foki te kalolo. Fakamatala mai muʻa Soane, pe neʻe kua ʻi ai he ika lahi neʻe kua ke maʻu ʻi tau taka ʻaia ʻi te tai? ʻO Ipo ki te tatau fuli pe te kau tama kua au lau atu. Tafito pe la ia ʻaena ko Haʻelemai. ʻE mole foki hamaʻu gelu ʻe mālō ai ʻo taka ʻi ʻAlo nei. ʻIo, lahi kolua ki taka ʻi tuʻa. Ko te taka pe ia ʻi tuʻa, ʻe mālō fai hama kiʻi toho. Pea ma tuku muli mai leva ki te ʻu ava ʻo kalolo ai. ʻE tafito te ika ʻaeni ko te lupo. Neʻe ʻi la tama tahi gelu ʻi ʻAvalahi neʻe ma maʻu ai tama ʻu kiʻi lupo takitahi. Ko te ma ʻu lupo la ʻaia neʻe lahi pe te kilo ʻa tana lupo ʻi ʻAvalahi. ʻI ʻAvalahi? ʻEi. Kaʻe neʻe fia te kilo ʻo tau lupo? Neʻe ko taku lupo neʻe gali kilo 20 tupu. Ko te lupo Haʻelemai neʻe gali ʻaluʻalu kilo 40 ia. 40 ia. ʻEi. Kaʻe neʻe kua ʻi ai hau ika kua fakalaka atu tona kilo ʻi te ʻu kilo ʻaia 40? ʻEi, neʻe ʻi ai taku, he neʻe kua au taka tokotahi pe leva ʻi te vaka ʻaeni ʻo Mika Lamologa. ʻEi. Neʻe tau maʻu ai pe taku tafito te ika ʻaeni ko te lupo ʻi taku kalolo foki. ʻE fakalaka age leva tona kilo ʻi taku ʻu ika ʻae, neʻe kilo 40. Neʻe au fuafua la au, neʻe ʻi ai taku tahi lupo neʻe toʻo e te fānau pe ʻa tatou neʻe gāue ʻi te uafu, ko te tama pe ʻaena mai Hahake la. Manaia? Manaia. ʻEi. ʻEi. Neʻe ko te lupo la ʻaia neʻe na ʻomai pe ki heni mo ʻino fua ai. Neʻe ko te lupo la ʻaia neʻe kilo 60 tupu. Fakamatala mai muʻa Soane, pe neʻe feafeaʻi tau haga ʻo faigaʻi te ika ʻaia, ʻi ai hona faʻahiga puleʻaki e koe neʻe ke faka ʻi te loto tai ʻo ke maʻu ai te ika? Tokua Ipo, ki te ika ʻaia au talanoa atu ki ai, neʻe ko te ava lahi ia neʻe au kau ava ʻaenī ʻe tafa ki Fonua Foʻou, neʻe au kalolo ai. Kua maʻu taku ʻu ika. Kaʻe ko te meʻa foki ʻe fai e mātou kalolo, mole kei olo leva ia feoloʻaki. Kua olo pē muʻa leva ia nofonofo he ʻu kiʻi moʻi faʻahi, ʻaē la au ʻiloʻi ai ia te ika. Pea neʻe foki neʻe mole faigataʻa taku, he au ʻiloʻi pē au ʻaē te ika ki lalo, ʻe feia foki te ika ʻaia ko te lupo. Ka na ʻiloʻi mai e koe mai mamaʻo ʻaē ka ke teneo foki ai, pea haʻu ʻosi te ika ia ʻo haʻu kia koe. Ia, ʻe haʻu hagatonu pē. ʻE hagatonu ʻosi mai te ika ia. ʻE au fanahi la te ika ʻaē te lupo ʻaia. Heʻeki ʻai haʻana ia kiʻi mafuli. Kaʻe neʻe fuafua loa foki tama fetoho foki. ʻEi. Au tuʻu ake la au. Kua fai te fetoho ia, kua oviovi maʻu ki te loto ava, ava lahi. Kaʻe faifai pē taku faiga ʻo au aʻu kau tuʻu ʻi te fuga meʻa. ʻO fafaigaʻi mai pē au ʻaia ʻo maʻu mai, kaʻe neʻe ko te ika foki la ʻaia. Neʻe ʻosi pē taku kalolo he neʻe ko taku kau ukamea pē foki e tahi. Neʻe pikolu ʻosi kau ukamea ʻaia pea au hake ʻosi mai ai pē la au. Pea talu ai leva tau toe hifo. Pea talu ai leva ia. Kaʻe ke fakamahino mai Soane, te faʻahiga kalolo foki ʻaia ʻa koutou, ko te alu ʻo nofo maʻu pe takoto ʻi he faʻahiga fuʻu maka. ʻI tau fuafua, ʻe minuta fia tau takoto ʻi he fuʻu maka? Ko tau ʻuku foki ʻaē ki lalo, vakaʻi he fuʻu maka ke pipiki ai. ʻE kapau foki la mole ʻovi mai he ika, ka ke ʻiloʻi atu he ika ki mamaʻo, ʻe tonu foki ke toe gaolo atu foki ki ai. Pea ko taku pē la fuafua ʻi te minuta ʻe kita nofo ai ʻi lalo, lepe ki te 6. ʻAi tata nofo ai ʻi lalo, ʻo talitali foki, pea kaʻe noa foki ia pea kita hake muʻa foki mānava. Feia pē. Feafeaʻi ia he kehekehe ʻo te kalolo pōʻuli pea mo te kalolo ʻaho ʻi te temi ʻaia? Neʻe ko te ʻu kalolo pōʻuli Ipo ʻi te ʻu temi ʻaia. Neʻe lelei age foki te ʻu kalolo pōʻuli ʻi te ʻu kalolo ʻaho. ʻAē neʻe ko te tama foki la ʻaenā neʻe ma gelu ia haʻele mai neʻe mole fia fai ia ʻi te fia fai ia. Kaʻe neʻe kua tau alu pē au ʻi te ʻu kau gelu pē ʻa tatou ʻo kalolo pōʻuli. ʻE ui pē foki ʻaē lelei ʻa te ʻu kalolo pōʻuli. ʻE ka alu foki ʻo fanahi siʻi ika mole kei gaugau ia. ʻE moe foki ia. Kua fualoa tana maʻu moe. Pea ta lelei foki la taki ta alu pē la ʻo puke. ʻE tatau ʻosi foki. Tau fanahi mo tau puke pe ko he kiʻi hele pē ke huki. Huki. Kua moe foki ia. Kua moe foki ia, ko tona pōʻuli foki ia. ʻEi. Pea tau fuafua Soane te temi neʻe ke mālohi ai ʻo fai ia te faiva ʻaia ko te kalolo, neʻe maʻu feʻauga pē ia te maʻuli? Polito. Neʻe maʻu feʻauga pē ia te maʻuli. He ʻe ke sioga foki la ki siʻi kiʻi moʻi kapani ʻaē. Neʻe fafaigaʻi pē ʻo lava pē siʻi ʻi te kalolo. Kana ui foki la Ipolito ke ʻāteaina pē ki hina. Neʻe ko siʻi ʻu temi foki ia Ipolito. Ko siʻi maʻu mai pē hina kiʻi foʻi piesi ia. Veliveli te koga ia ʻe tuku age ki siʻi finematuʻa. Kaʻe puli kita ʻo fai pē foki siʻi mahaki ia. ʻEi foki ia. Ko tau ʻuhiga la Soane, ʻi tau nofo ʻaenī mole kei ke alu leva ki te tai, kaʻe kua ke mahino feʻauga ʻosi pē koe ki te koga tai ʻo muʻa nei? Polito, ko te potu ʻaia, kua au aʻu foki la ki Hihifo. ʻI te koga meʻa foki, ko pē mo Seteni mo tona taʻokete ʻaenā ko Sione. Au logo foki te kiʻi koga meʻa neʻe ui mai ko Ifeli. Mo te uma ʻa Seteni. ʻO kalolo ai. Kalolo ai. ʻE maʻu, tatau pē ia. Tatau fuli pē te ʻu koga tai ʻa tatou. Kaʻe neʻe kua ke kau Soane ʻi he fakahaoga gelu tafito foki ʻaē kua fakaʻaoga foki ʻi te temi nei, ia ʻi te ʻu fakahaoga gelu pe ʻave he folau ʻi tou fenua la, pe neʻe ke kalolo pe koe ʻi heni? ʻO te potu leva ia Ipolito, neʻe mole he fiu foki hina tala mai ia pe ko he kiʻi fakahaoga gelu, pe ko Hahake, pe ko Muʻa nei, pe ko Hihifo. Mole foki, ko te fakaʻaoʻaoga noa pe foki ia, mole au alu au ki ai, ʻo nofo pe au ʻo gelugelu feia. Ia. ʻI tau sio leva ʻi te temi nei, ʻi tau ʻu fanau, ʻi ai he tahi ʻe ʻatu ki te koga ʻaia, he neʻe ke maʻuliʻi foki ia te gelu? Te potu ʻaia Ipolito, ko taku ʻu fanau foki, ko taku foʻi toko tolu tagata pe. Pea neʻe kua au feʻaveʻaki pe foki taku tama ʻaeni, kua mamaʻuli ia Nekelo. Neʻe gali tuʻa tahi tuʻa lua pe taku taki ki te moʻi gutugutu ʻaia foki ʻa tatou. Au sio au ʻe noa ia. Io, mole fia fai ia. Mole, kaʻe ko ʻeni au sio ʻe mamana ki te gelu ʻaeni, ko te māmā taʻu. Levu foki ko tahi pe ia ʻu pulaki ka noa ʻi te gelu ʻae pea alu age ki te māmā taʻu. Ko ia ia. Ko ʻena la kaiga ia te katoa ʻo te felavei pea mo te tamai ʻaeni, pe kui ʻo siʻi kiʻi famili ʻaeni, ia Soane Akautafea, ʻo ʻuhiga ia pea mo te maʻuli gelu ʻo ia talu mai ʻo aʻu mai ki te taʻu ʻaeni kua nofo ai, kua vaivai pe, ʻe mole kei fakaʻaoga leva. Koia kaiga, ko motou ʻofa pea mo tauʻine atu.